Yrfa igam ogam chwedl I fywgraffydd Robin Chapman. A sôn chydig felly am y dylanwadau fi arno fo. Dangos fel dath yr hogyn a fagwyd ar ffarm yng Nghwm Nantur yn y Ffrinceiriog. Yn un o ffigurau cyhoeddus am lycar Gymraeg yn ystod ail hanner yr 20th ganrif. Ac fe ddaeth I ymlygrwydd mewn sawl maes, fel gweinidog a heddychwr, fel llenor creadigol, fel golygydd a beirniad, fel darlledwr a lluniwr sgriptiau radio a dramau teledu, ac fel ymgyrchydd gwleidyddol I nodi'r prif feisydd. Roedd o hefyd yn arlunydd dawnus ac roedd o'n gerddor galluog. Yn wir roedd o'n ŵr ymryddawn, roedd o'n ŵr amlweddog. Ond fod o'n ffigwr cyhoeddus, roedd o'r un pryd yn ŵr preifat iawn. Roedd o'n ŵr swil, gwylaidd, diamongar, hynaws a sensitif, ac fe fyddaf o'n casau'r cyhoeddus. Roedd Islwyn Ffowc Elis yn awdur toreithiog sy'n cael ei ystyried fel tad y nofel Gymraeg fodern mewn yr athro Gerwin Williams. Ond heiriad ydy hwnna mae'r Mihangel Morgan wedi ei herio trwy ddeud, tad yn ormod o glod. Ewyth ddweudwn ni. Wel, fe dawn i'r buniau llenyddol ddadlau misg I gilydd ynglyn ag union le Islwyn yn ein traddodiad llenyddol. Ond mae'n weddol hawdd fi'n credu I ni gyd amenio yr hyn sy'n cael ei ddweud amdano fo yn y comnod yn y cydymaeth I lenyddiaeth Cymru. Sef hyn, cytunir yn ddigamsyniol ei fod wedi llwyddo I lusgo'r nofel Gymraeg i'r 20th ganrif, a'i fod wedi agor y maes I lenorion eraill yn y broses. Dwi'n credu nad oes a ddim modd anghytuno â hynna. Dros yr amser i'r hyn ddigwyddodd i'r diweddar Rhywel TV Edward sy'n well, sef y goleadau'n diffodd am 2 o'r gloch. Rwan yn Wrecsam y ganwyd Islwyn, ar yr 20 o Dachwedd 1924, yn fab I Catherine ac Edward Ifor Elis. Wrth gwrs, nid yn Wrecsam roedd yr hieni'n byw, ond yno at un o'i chwiorydd, yr aedd Catherine Elis I eni phlentyn cyntaf. Ac roedd Islwyn bob amser y falch iddo gael ei eni nid yn gymaint yn Wrecsam fel y cyfryw, ond mewn tŷ cyngor yno. A dyma fo, dros ddig... da ni wedi mynd rhy bell rhan. A dyma fo, 20 mlynedd yn ddiweddarach, yn haf 1967, y tu allan i'r tŷ cyngor hwnnw, 12 The Beaches Park Acton. Hefo'i Modryb Mary, chwaer I fam. Fe hi byw nes oedd I bron yn 100 oed, ac fe fydda Islwyn a'i frawd Iau Bryn yn ymwelwyr cyson iawn a chartre yr Anti Mary, a'i gŵr Humphrey Davies trwy gydol I blynyddoedd. A rwan merch ddi-Gymraeg oedd mam Islwyn, Catherine Kenrick, fel yr oedd I henwi, pan briododd I. Oedd hi'n un o blant Samuel ac Elizabeth Kenrick. A dyna hi yn blentyn bach. Hefo'i thad a'i mam a'i nain, mam Samuel Kenrick. Cymru Cymraeg glân gloiw, oedd Samuel ac Elizabeth Kenrick. Ac fe fagwyd 11 o blant ganddyn nhw. Efo Catherine, mam Islwyn, yn 9fed plentyn, y trydydd o'r ola. Roedd y 6 plentyn hynna yn Gymru Cymraeg rhugl. Ond fel oedd mor gyffredin mewn sawl rhan o Gymru, fe drodd iaith yr Aelwyd yn Saesneg ymysg y plant I enga. Dylanwad addysg uniaith Saesneg ysgolwyn ste Rhiwafon ac effaith y Saesnigo oedd ar garlam yn y gymdeithas yn gyffredin ar ddiwedd y 4th ganrif ar 15. Roedd dyn hynlle cartre Samuel ac Elizabeth Kenrick yn ffarm sylweddol ar stad Wynste, stad Sir Watkin Williams Wyn, ac mi roedd y teulu Kenrick wedi bod yno'n denantiaid Genedlaethol lawer. Rwan dydy'r tŷ ffarm hardd sy'n fama, ddim yno bellach, ond mi roedd gan Islwyn atgofion hapus iawn, hyfryd iawn am y lle, na chafodd o gymaint o hynny o gwmni taid a nain Kenrick. Lle braf I blentyn oedd un hynlle, meddai fo, ffermdy a thai allan o frics coch Rhiwabon. Ac mi roedd ganddo fo hefyd balchder mawr yn rhas y Kenricied. Roedd y tylwyth a'r cyfenw
yn mynd yn ôl ganrifoedd lawer yn ardal Meilor. Ac mae yna lawer iawn o'r un cyfenw, a llawer iawn ohonyn nhw'n perthyn i Islwyn yn yr ardal hyd heddiw. Ac mae'r modd ar ei Catherine Cenrig ac Edward Ifor Elis gwarfod yn stori reit ddiddorol. Roedd Elizabeth Cenrig a'i merched yn gwneud caws go arbennig, ac fe fydda Catherine yn mynd o amgylch pentrefi megis Glyn Ceiriog hefo'i thad i werthu'r caws yma efo merlen a thrap. A dyma hi'n gwarfod un o feibion ffarm Aberwyl, Nantur, Edward Ifor Elis. A dyna ddechrau'r stori. Ei eni'n Wrecsam, wrth gwrs, Dyffryn Ceiriog sy'n hawlio Islwyn, gan mae un o treuliodd i blentyndod a'i Lencyndod, ac fe hirodd o unwaith, fe ffurfiwyd pob llenor yn ystod 10 mlynedd cyntaf i oes, ac ni allaf newid fy 10 mlynedd cyntaf fi. Ac yna mae o'n ychwanegu hyn, mae'r ffin yn fy ngwaed. Ac wrth gwrs, mae hynna'n ansgoffa ni dydy. Mor ryfeddol ydy fod y Gymraeg wedi goroesi ac yn parhau i oroesi mewn ardal sydd mor agos i Loegr. Ac yma ymwthyn Rhos y Coed yng Glyn Ceiriog, y treuliodd Islwyn 5 mlynedd cyntaf i oes. Bwthyn yr oedd teulu Aberwyl, teulu i dad felly, wedi rentu'r blynyddoedd lawer, a'i ddefnyddio'n llythrenol ar benwythnosau i hwyluso'r das gofynychu'r oedfaon yng Nghapel Soar drws nesaf. Oedd o'n rhyw fath o lythrenol weekend cottage, cynnar iawn. Ond rhyw flwyddyn wedi geni brawd Islwyn, Bryn, Cenrig Elis, fe ffeiriodd Edward a Catherine Elis, le efo'r rhieni'r tad. Teulu ifanc yn mynd i'r ffarm i Aberwyl, a'r hen gwpl oedd yno, John a Jane Elis, dod lawr o Nantur i Rhos y Coed. A dyma'r lun y ddau frawd, tua'r adeg o symudo nhw, i fyny i Aberwyl, tua 1929. Rwan, os oedd gan Samuel Elizabeth Cenrig deulu mawr, felly hefyd John a Jane Elis Aberwyl. Nid cweit cymaint, 9 o blant o gannyn nhw, 5 o ferched a 4 mab. Ac mae tad Islwyn, Edward Ifor, yn fanna yn y rhes gefn. Fo eto oedd y 7fed o'r 9fed, y trydydd o'r ola, yn union fel yr oedd Catherine, y trydydd o'r ola, yn nheulu'r Cenrigs. A dyma nhw deulu Aberwyl 1911. Rwan, brodorion o Nantur oedd John a Jane Elis, ond yn Llanuwchlyn, yr oedd John Elis wedi cael ei eni, oherwydd un o Ffowciad, yr ardal honno oedd ei fam, a dyna eich esbonio sydd gafodd Islwyn y cyfenw Ffowcs yn enw canol.